Tatalo atu mo le sisiina o le tagavai o le atunuu. Faamolemole ia se i tulai mai. Faafetai. Faafetai. Alaala mai lalo. Please be seated. Thank you. Ia e alau atu ma le faaaloalo, sauni mai loa le tatou savali faaaloalo. Susuga i le Alii Mamalu o le Malo o le a taitaia mai le savali faaaloalo ia ma mulimuli mai ai Faalapotopotoga ma Aoga. Malo ia agai i tua ma le malae nei, a ua faapena ona faatulaga mai a tatou savali. Fai si toatele o savali o lea ua faamoemoe e savavali i le taeao nei, e le gata i Faalapotopotoga Ekalesia, o Faalapotopotoga foi ia e i ai ia auatama, aemaise foi ia Boy Scout, ia po o i latou foi ia e fesoasoani i tulaga faapena, ia o nisi o Ekalesia ia latou autalavou. Ae le gata i lea, a o lea la ua agai mai ia le tatou savali, ia e pei ona faatulaga mai le polokalame o le tulai faaaloalo malu o le Malo, ia po o i latou foi o lea na vaaia i le taeao nei, o lea ua amata mai ai le tatou savali, ia ma faasolo mai ai loa ma tatou faalapotopotoga ma aoga ua lautogia mo le faamoemoe po o i latou e fia auai i le savali i le taeao nei. Tulai faaaloalo lena malu o le Malo o Samoa. Latou togi e masani lava ona matauina le faaaoga i tausaga taitasi. Ia manatua, o lo o i ai foi ma nisi o tamaitai o lo o i totonu o le tatou tulai faaaloalo, malu o le Malo o Samoa, o lo o faapena ona aofia i totonu o le savali faaaloalo i le taeao nei e taimua ai ia le amataga foi o tatou solo ia po o savali faaaloalo i le taeao nei. Mua atu le tulai faaaloalo sosoo mai ai ma le faailipu a leoleo. Lea ua aga mai i le vaega foi o lo o faapena ona alaala ma papaaao ai e tatou malo faaaloalogia aemaise lea o lo o ee mai ai foi le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Tuiatua Tupou Efi ia ma lana Masiofo. O lea la ua matau atu ia le afioga lena i le Ao Mamalu o le tatou Malo. Manatua, pei ona taua se taimi ua fano, ia o le uluai tausaga lenei ua avea ai le afioga i le Tama Aiga Tupua Tuiatua Tupua Tupou Sefi, ia ma Ao Malo, a o avea ai, ia, a o faamanatuina ai le 46 tausaga o le tutoatasi o si o tatou. O le aoga a le loto taumafai lea ua aga mai, ua agai mai foi i luma nei i le vaega o lo o faapena ona alaala atu ai le auvala aulia, faatulaga mai le latou savali sosoo atu ma le faailepua leoleo. Ia, o le aoga lenei o lo o i ai i latou po o lo o aoga ai fanau e i ai manaoga faapitoa. Ia, po o i latou foi, ia, o e i ai tulaga foi e le atoatoa le malosi tino ma le mafaufau ua faaigoaina o i latou e i ai manaoga faapitoa. Ia, o le tulaga lena o le faatafa mai le la i le itu i matua o le taeao nei, a o faagasolo le tatou solo. Lea ua agai mai le isi a tatou solo i le taeao nei, o le aoga tulaga lua la lea a le afioaga o Moataa. O le afioaga o Moataa i le latou solo i le taeao nei, matau atu, ia, e le o toatele le fanau, pei o le isi lea vaega ua faatulaga e faiaoga i pulega aoga taitasi, e leai se mea o le a savali uma ai, aemaise nei fanau iti ona e fai si vevela o le la ma umi le polokalame. Masalo o le vasega 7 ma le vasega 8 lea a le aoga maualalo a Moataa, ia, po o le Primary School a Moataa, lea ua savavali i le tausaga nei faatasi ai la, ia, ma tamaitai ma alii faiaoga. Lea ua fili mai le vaega matua i tausaga 6, 7 ma le 8 e faatinoina le latou tulai faaaloalo, ae faamalolo le fanau iti. Latou tulai faaaloalo lena a le aoga po o le aoga tulaga lua Moataa i malo faaaloalogia taeao lea ua sosoo mai ai ia le kolisi a le Ekalesia Metotisi Faleula, le Kolisi o Wesele po o Wesley College. A lea ua faasolo mai o le latou vasega 13 lena e muamua atu le Togi Moana Vaivai ma le Ia e Lanu a Efuefu. Ia o lo o savali i le taeao nei latou togi o le vaega 13 lena. Soo mai ai ma isi a latou vasega, vasega 11, 12, faatasi faasolo mai lava i le 10, ia ma le vasega 9 po o le Year 9, vasega amata ia i tulaga o kolisi. Fai si umi o le solo tele lea a le kolisi o Wesele, le kolisi a le Ekalesia Metotisi i ina i Faleula. E manatua o lenei kolisi o se tasi lenei o kolisi o lo o faapena foi ona i luga o au maualuluga i totonu o kolisi ma aoga i totonu o le tatou atunuu i le tulaga o le filiina ia o au fili la aoga tama aoga taitasi e le gata i au lakapi, o au afereti, ia ma le tele o taaloga. E pei foi ona i ai nisi o latou sui o lo o filifilia i au fili tetele o le tatou, aofia ai le Manu Samoa ia i lana taitoafitu ma le 15, lea i ai le alii o Notiso Tauafao, nisi o alo iloga, ia na faapea foi ona fuafua mai le latou taalo ma le taleni i totonu o le kolisi lenei o Wesele i ina i Faleula. O lo o faasolo mai lava le tatou solo umi lenei o le kolisi o Wesele. Faafetai tele susuga i le faafeagaiga pule ma le aiga faiaoga. Malo faafetai. E matau atu le Kolisi o Wesele i le taeao nei, ia, pei e foliga mai, ia, aua o le tele lava o faalapotopotoga, ia, ma aoga taitasi foi lele auai faamoemoe faapenei, ia, omai ma le mo mea o kenipalau foi ia e taai a le latou solo, ia, a o le Kolisi o Wesele i le taeao nei, ia, o lo o savavali fua lava, e leai se se tenipalau foi lele e taina ae savavali. O lona uiga, ia, ona masalo o manatu e fai si umi o le latou solo e le lagona mai e le vaega pito i tua, ia, pe a faapea i luma i le latou apa foi lea e ta, ia, o lea la ua savavali fua i le taeao nei. Ia, o le oo mai lava la o lea vaega tele i luma o le mea foi o lo o alaala atu ai ia tatou malo faaaloalogia, ia, ma fai le faaaloalo ma le faaalo foi ma faasolo mai lava le latou solo umi lava lenei. Pei ona taua e Stemofano le manaia o le faatulagaina o le polokalame taeao nei, e leai lava le sasalu e oo foi i susuga i failotu, ia aemaise ia le Ao Mamalu o le tatou Malo. Ia ua matua faapupuu lava lauga i le taeao nei, ia ma lelega foi ai ona o le manatu foi lele le alolofa i fanau laiti, aemaise lava i latou fanau aoga o lo o auai le faamoemoe ma solo lenei. Ia, ae ui le pupuu ae tele i latou o lo o molimauina le matagofie le gata i le lauga a le Taitaifono o le Ekalesia a EFKS i totonu o Samoa, ia, aemaise foi o le malelega a Lana Afioga i Le Ao Mamalu i le taeao nei. Au taua e toe matauina ai foi ia le faafofoga mai moa o le tatou i lo tatou aulia mai le 40 o tausaga lea ua soo mai ai, ia, ma le aoga matata eseese a le Ekalesia Metotisi lava, le aoga ua taua le laumua Punaoa. Se tasi nei o aoga po o matata eseese e le i leva ona faavaeina e le Ekalesia Metotisi, a o lea ua matau atu e fai foi si toatele, ia, o i latou o lo o faapena ona aotauina i le aoga matata eseese a le Ekalesia Metotisi. E le gata i le fanau aoga, ia, a ua faapea foi ona faatasi mai ai, ia, ma alii ma tamaitai o le aoga lenei o Matata Eseese a le Laumua Punaoa o le Ekalesia Metotisi i Faleula. Lea la ua fai le latou faaaloalo ma faaalo atu foi ia tatou malo faaaloalogia. Na amata mai lava le solo i le taeao nei, ia o faapena ona faaalia le faaaloalo lana Afioga i Le Ao Mamalu. O lo o tulai pea le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma talotalo atu ia tatou savali. A o lea ua faasolo mai le Kolisi o Robert Louis Stevenson, Tafaigata, soo mai ai ma le latou aoga tulaga lua i Lotopa. Le aoga Robert Louis, tasi lea o aoga tumaoti i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le latou tulaga lua la lea. E i ai ia i latou o lo o savali atu i le pito i tua o le fanau iti. Ia faapea foi la ma faiaoga a le Kolisi faapea foi le aoga maualalo Robert Louis e latou togi mea mata i lenei vaega o le taeao. Faasolo mai lava, muamua atu ia le isi vaega o le Kolisi Robert Louis, soo atu ma le vaega o le latou aoga maualalo i Lotopa. Ia toe soo atu masalo o isi vasega ia a le tatou Kolisi lava Robert Louis o lo o Tafaigata. Se tasi lea o aoga e sa faapea ona tauva i le tauvaga tali ma fesili foi lea o le fesiligia o le tulaga o le silafia e le fanau aoga Tala Faasolopito o Samoa e pei ona faatinoina e le polokalame o le 46 tausaga Tutoatasi o Samoa, le Komiti i lenei foi tausaga lea na manumalo i le lasoiga Sampini, ia, ma le aoga foi a Leififi i le Aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Na la ua maea atu le solo tele lena a le Kolisi ma le Aoga Maualalo Robert Louis Tafaigata faapea ma Lotopa. O lea la ua aga mai se tasi o aoga toatele lava i totonu o le tatou atunuu, le aoga o lo o i le afioaga o Nofoalii, le aoga la lea a Nuu o Sala College, tasi lea o aoga a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, o loa foi ona faavaeina i totonu o Samoa, tele alo ma fanau. Ia, o lea ua tulaga lelei i tele o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo faapea foi ma Tumaoti, ia, sa faapea ona fuafua mai lo latou lumanai i le Kolisi lenei o Nuu o Sala mai le afioaga o Nofoalii. Soo mai tua o le Kolisi a Nuu o Sala, a faapena ona faatino le latou faaaloalo e ala i le faaalo atu i malo faaaloalogia o le aoga lenei a le Kolisi Primary School po o le aoga tulaga lua. Ia, mai le afioaga o Vaimea. Ia, o lona uiga, e le mamao se vaega e agai mai le tatou aoga aua o Apia lava o lo o i ai. Ia, le aoga tulaga lua la lea a Vaimea. Fanau aoga masalo na o le latou vasega 8 ma le vasega 7 foi o lo o savavali i le taeao nei faatasi ai, ia, ma alii ma tamaitai faiaoga o le aoga tulaga lua mai le afioaga o Vaimea. Lea la ua aga mai nei le isi a tatou aoga tulaga taeao nei, o le Kolisi la lea o Sagata Maria, ia, o le latou aoga tulaga lua i Savalalo, le aoga tulaga lua lea Sagata Maria e le o le Kolisi i Vaimoso a o le aoga tulaga lua a Sagata Maria i Savalalo, lea ua agai mai mo le latou solo i le taeao nei ma agai atu foi i luma Maota o lo o faapena ona alaala papaao ma ee mai ai a tatou malo faalogia, le Ao o le Malo, susuga i le Alii Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, ia faapea foi sui usufono o le taeao nei. And the teachers. Ia, matau atu i le aoga maualalo Sagata Maria i Savalalo. Faapena foi le savavali mai ma i latou, ua o lo o i ai ma se aoga faapitoa foi lea, ia, mo tinā, mo le vaega o tinā po o i latou foi lele o lo o aoaoina ia le tulaga home economy po o nisi o gaioiga i totonu o aiga e i ai kuka, o le suiina o lavalava ma tulaga faapea. E i ai la le aoga faapitoa i totonu lava o le aoga lea maualalo i Savalalo. O lo o faapena foi la ona savavali faatasi ma le fanau aoga i lenei vaega o le taeao. A lea la faatoa faatulaga mai i tua atu o le aoga maualalo po o le aoga tulaga lua Sagata Maria Savalalo. Ia le kolisi la Sagata Maria o lo o faapena i le afioaga o Vaimoso, lea ua agai mai ia mo le latou solo faaaloalo lenei vaega o le taeao po o le latou savali foi. Tasi nei o aoga ia e faapena lava ona mitamita i le toatele o i latou foi na aotauina o lo o maualuga i le toatele o Matagaluega ma Faalapotopotoga o le Malo. Ia, o le afioga foi i le Masiofo, le faletua, ia, po o le Masiofo a le sui o le Fono Sui Tofia, le afioga Tuimalealiifano. Ia, o se tasi lea o Peresetene o teine tuai o le Kolisi lenei a Sagata Maria i Vaimoso. O lona uiga, o lo o faapena foi la ona vaaia le faaaloalo ma le fiafia i le taeao nei, o lea ua matau atu o lo o savali faaaloalo ia le Kolisi o Sagata Maria mai le afioaga o Vaimoso. Se tasi foi nei o aoga toatele, manatua le aoga nei ia ma le latou tulaga lua, e na o tamaitai lava o lo o faapena ona aooga ai. Malo, faafetai St. Mary's. Ia pei o faatulagana o le solo a po o le savali a St. Mary's taeao nei po o Sagata Maria. Ia, e sau vavae le isi vaega, ia ona fai lea o le latou faalo, ia ma faasolo mai le isi vaega ona fai si umi o le latou solo. Faatasi mai la ma latou faiaoga, e alii ma tamaitai faiaoga o le Kolisi lava o Sagata Maria i Vaimoso, o lo o solo faatasi mai ai e le siui o le latou savali i lenei vaega o le taeao. Faafetai tele i Afioga i Tamaitai Sa ma Susuga i Faiaoga i lo outou faamaloulou mai mo lo outou sao aua le faamanatuina o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu i lenei tausaga. O le taimi lenei o lea ua faatulaga mai le isi a tatou solo, le isi a tatou kolisi i le taeao nei. O le kolisi la lea a le Ekalesia Aso Fitu, o le toe afio mai o loo i le afioaga o Lalovaea, e le kolisi nei a le Ekalesia Aso Fitu, o lea ua savavali i le taeao nei. Ia, e faaalia foi le latou faaaloalo aemaise o le fiafia i le faamanatuina o le 46 tausaga o Samoa. E manatua o le toatele o aoga nei, ia, e le i leva ona avea ma kolisi, aua e pei o le isi lea faataotoga o fuafuaga alualu i luma a le tatou Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, o le faapena ona avea o le tele o aoga maualuga lea sa taua o aoga maualuga a foi lele ma kolisi, e ala la lea i le faaopoopo o le vasega la lea ua taua o le vasega 13 po o le Year 13. Ia, pei o le tulaga lena o lea pei e fou i le faalogo a nisi le taua o kolisi, ia, a o aoga lava ua leva ona i ai, a o lea faatoa taua kolisi ina ua faaopoopo i ai ma le vasega 13. E pei foi la ona i ai le kolisi nei a le Ekalesia Aso Fitu mai le afioaga o Lalovaea, o lo o faapena ona savavali i le taeao nei. O le latou togi masani lava e pei ona i ai i le tele o tusaga. Malo faafetai. Faasolo pea le tatou solo tele lea mai le kolisi a le Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea, a ua matou atu i le malae i le vaega o lo o faatulaga mai lava le tatou faalapotopotoga ma solo uma lava i le taeao nei, aoga, ia, ma so o se faalapotopotoga o le a faapea ona faia le latou savali faaaloalo. E le i taitai ona maui mai le vaega ogatotonu. O lona uiga, fai si tele o tatou solo faatulaga mai i le taeao nei. O lea la ua agai mai sasi la lenei o tatou. Ia, pei ona faafofoga le tatou atunuu, o lo o faamanino mai ia le tatou Komiti, o se tasi lava lenei o faalapotopotoga a le Ekalesia Aso Fitu o lo o i ai alii ma tamaitai ua taua le Pathfinder, ia po o i latou o lo o sailia le ala sao e agai i le ola e faavavau pe a faaliliu mai i le tatou gagana ia le igoa o le faalapotopotoga lenei o taua. Tai pei o le vaega foi lea o le Scout, masalo e faapena foi ia tulaga o lo o aotauina ai alii ma tamaitai o se tasi o faalapotopotoga e fesoasoani foi i le lumanai o le tama ma le teine i le ola tuputupuae aemaise o le tulaga o le ola tutoatasi o tagata Lavaia ina ia matua, ia ua matua lava taoso le olaga i faafitauli e aemaise foi o le tusiga o aiga, nuu ma ekalesia aemaise o le tatou atunuu. Aua o isi ia taitai o Samoa lea o lo o savali taeao nei, o ai na iloa o le faaniinii lea e savali taeao nei lea tagata lea, o le isi lea Palemia po o le isi lea faipule o Samoa i le lumanai o lo o faapena ona savali taeao nei. Ia pei o le isi lea tulaga o lo o faapena ona matauina i le tele o tausaga. O lo o faasolo mai lava ia le faalapotopotoga nei ua taua o le Pathfinder ma le Ekalesia Tafiti. Ua alo ma fanau o si o tatou atunuu. E le gata ia i latou matutua i le vaega foi lea 16 agai i luga tausaga le matua o le soifua o lo o aafia i le faalapotopotoga nei Pathfinder. Ae o lo o i ai ma le fanau iti, masalo le aualii ia ou te matau atu lea faatoa pasi nei atu lava ma luma o le tatou ofisa faasalalau nei. Ia masalo na o le tai 7, 6 tausaga na matutua lea ua agai atu i le vaega o lo o faapena tulai faaaloalo ia pea le ao mamalu o le tatou Malo i le taeao nei. Mo le silafia o le tatou atunuu e le i mamao nei ona faalauiloa mai e le au a le Manu Samoa, ia le autele foi le lupe faalele a le tatou atunuu i faalagamea faava-o-Malo i le taaloga lakapi. Ia lea la ua faaalia foi le latou faaaloalo i le taeao nei e ala o le latou solo. O lea ua agai atu ai e pei ona i ai le susuga lena ia Filipo Levi o lo o taitai atu, Samuel Sititi, ia ma i latou uma lava ua faapea ona filifilia mo le au o le Manu Samoa aua le taamilosaga a le Nations Cup lea la faagasolo e le o toe mamao. Ia, ona amata lea o taaloga a le tatou taamilosaga lea au le gata i le Pasefika o lo o aafia ai foi ma nisi o atunuu i fafo atu e i ai Iapani. Ia, o lo o aafia ai foi la ma Samoa. E le gata i le tatou au, a le susuga foi i faiaoga le afioga lena Tuala, le Pale Niko Palamo, o le tatou faiaoga lena o le Manu Samoa, faatasi ai ma nisi o lagolagosua. Ia, le susuga ia Aio Potea, lilo mai ia Taufusi Salesi, ia faapea foi ma Paepae Tele Stan Toomalatai, o i latou ia o ofisa po o faiaoga foi o le tatou au. O lea ua faasolo mai ia le isi o tatou aoga tumaoti tulaga lua, ua taua le Samoa Primary School, lea sa i i le afioaga o Sogi, ia a lea ua siu atu i le afioaga o Vailele, ia le tatou aoga tulaga lua la lea o le Samoa Primary School, se tasi o aoga tumaoti. Ia o aoga nei na faavaeina se tala puupuu o le aoga lenei, e tele lava matua tuufaatasi, ia ma taumafai loa e faavaeina le aoga nei e faafaigofie foi mo i latou. O lona uiga, ia o se aoga lava o lo o i ai foi le naunautaiga ina ia lelei le aotauina a fanau. A lea ua aga mai le isi a tatou faalapotopotoga lelei ma le latou solo ua taua Sistac Youth. Lea ua agai mai le tatou faalapotopotoga le latou togi mea mata Sistac Youth. Ia, na ua faamanino mai o se tasi foi la lea o faalapotopotoga a le Ekalesia Aso Fitu. I le tulaga lava ia o le atinae o tupulaga talavou a le Ekalesia. E le umi le latou solo, o lo o i ai nisi o lo o savavali i le togi paepae. A lea ua aga mai foi i le vaega i luma Maota nei, ia le Kolisi o Sanele, se tasi o kolisi a le Ekalesia Katoliko i totonu o Samoa i lo le afioaga o Moamoa. Se tasi foi o kolisi na faafailele le tele o tama taaalo, aemaise lava i le Manu Samoa, ia, ma nisi o taaloga mai le Kolisi o Sanele e le i leva foi ona tuufaatasi le kolisi nei o Sanele, ia, ma tamaitai foi aua e pei o sa i ai foi ma alii. Kolisi o Sanele, silafia, ia, le susuga ia Feleti Tuilagi, ia, le sui iloga foi o le Manu Samoa, ia, o le aoga lenei po o le kolisi nei sa aotauina ai ia le susuga ia Feleti Tuilagi. Father Doherty, Father O'Connell, ia ma nisi lava aemaise o Brother Kevin, Brother Edward, o nisi na o faafeagaiga ma felela o e sa aotauina alo ma fanau o le tatou atunuu i lena foi tausaga i le afuafua mai o le Kolisi o Sanele. O lo o manaia lava i le faatulagaina e malu o le Malo o solo o lo o faagasolo i le taeao nei. Na ona umi lava o le solo i luma o le vaega o lo o faapena ona i ai a tatou valaaulia, ia ona vavae lea, fai le faaaloalo aemaise o le faaalo faapitoa ia tatou solo faasolo le isi vaega, ia ma vave ai foi le alu o le polokalame i le taeao nei. Kolisi o Sanele o lena e maua mai le tatou. Ia faapea o lea faatoa maleifua mai. In the government school. Faafetai. Ia, molimau mai le mamalu o le tatou atunuu i lau afioga ma le mamalu o le valaaulia. O lenei lava Kolisi o Sagatu Sanele sa na o tama i aso ua alu. Peitai, i lenei aso o lea ua aoga ai ma tamaitai. Ia lea ua tatou molimauina i lenei taeao, ia, le toatele atu o tamaitai na iloa alii. Ia, manaia, manaia le faiga o faaalo. Manaia le faiga o faaalo a Kolisi o Sanele i lenei vaega o le taeao, pei o le isi lea vaega ia e masani lava ona matauina i tausaga taitasi aemaise lava ia le tulaga lea o savali faaaloalo. Ia o le faiga lea o faaalo. A lea la ua agai mai nei ia i latou la ia ua taua o le Alumni Association po o le faalapotopotoga a i latou foi ia sa faapea ona maua avanoa e aooga faasikolasipi i lalo o le faalapotopotoga nei o atinae a le Malo o Iapani po o Sapani lea ua taua o le JICA. O le latou faalapotopotoga la lea, lea e pei ona matau atu. Ia, tele foi nisi iloga ma mautulaga aemaise o nisi o sui sinia o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti faapea foi le Malo o lo o faapena ona auai atu i le solo la lea a le faalapotopotoga o i latou na maua le avanoa e aoga ai i polokalame a le JICA po o le faalapotopotoga la lea a Iapani. A o lea ua agai mai le isi a tatou faalapotopotoga lea e sosoo atu i tua o le Scout. O lo o faasolo atu lava ia tatou solo i lenei afiafi. Ia, o lea la ua faasolo mai ia le tatou faasolo mai lea tatou taaloga la lea ua taua le Taekwondo, se tasi o taaloga foi e taua faa-Peretania martial arts. Kai kukusa ma le kama lea o kalake, kung fu, ia ma isi o taaloga faapena. E i ai la le vaega lea Taekwondo, e i ai foi nai tulafono eseese laiti ai. Tasi la lea taaloga. Ia sa faapea foi le tauvaai ia Samoa, taaloga a le Pasefika i le tausaga na tea nei. Lea na siampini ai ia le alo foi le afioga ia Fuataga Kasimani i taaloga se i mavae atu nei a le Pasefika i Saute. O lea ua aga mai la le isi a tatou savali taeao nei, ia o le aoga lenei, aoga faalelotu, aoga faaleagaga ua taua le Rhema o lo o i Taufusi. Toatele i latou ia o lo o faapena faapena o tauina ai le toatele o i latou ua le gata mai Samoa nei lava ia, ae faapea foi nisi mai fafo. Tasi nei o aoga o lo o lagolagoina malosi e faifeau i le tulaga o Tusi Paia mai le atunuu tele o Amerika, po o le United States of America. Toatele lava faifeau e masani ona mai avea foi ma faiaoga. Ia o lo o faapena foi ona toatele i latou mai Samoa nei e fiafia e aoaoina ai le tulaga faaleagaga aemaise le ola silafia o le Tusi Paia. Lena ua ifo mai ia, ma, po o le latou faaalo foi lea le Rhema agai i a tatou malo faaaloalogia i lenei foi vaega o le taeao. Tautalo mai a o aga atu i le vaega e faaiu atu ai le latou savali, ia, ae savalivali ma faapena foi ona faagasolo mai loa ma le Kolisi o Paulo Leono, Pope Paulo Leono i le Ulumoega se tasi lea o Kolisi o le Ekalesia Katoliko. Manatua le Kolisi nei na faavaeina i le malaga mai foi o le Afioga i le Tupu Sa ua mavae atu i aso i tausaga ua alu a le Ekalesia Katoliko Pope Paulo Leono ma faavaeina ai ia le Kolisi nei. Ua o se tasi lea o afioaga e i ai le malumalu tele lava i ina i le Ulumoega Tuai na afea i le malaga a le Tupu Sa a le Ekalesia Katoliko. Ia lea na faaigoaina ai ma le Kolisi lenei o Pope Paulo Leono mai le afioaga o le Ulumoega Tuai. Tele foi ia alo ma fanau Ia, faapena foi ona aotauina ua tulaga foi ma tulaga lelei i nisi o Matagaluega ma Faalapotopotoga o le Malo sa aotauina i le Kolisi nei o Pope Paulo Leono. O le latou togi masani lava lea o le togi samasama. Ia, mo le silafia foi e le mamalu o le tatou valaaulia, a maea le tulai faaaloalo ma le savali faaaloalo a aoga ma faalapotopotoga, Agai mai totonu o le vaega foi o lo o faia ai a tatou tulai faaaloalo, ia o le Kolisi nei ua taua o le Faatuatua College, Faatuatua College, po o le Kolisi o le Au Faatuatua. Tasi lenei o kolisi tumaoti i totonu o Samoa i le afioaga o Vaitele Fou, tele o i nofoaga o lo o i ai fanua fou foi nei i Vaitele Fou, o lo o i ai le kolisi lenei o le Faatuatua. E tusa lava ma isi o kolisi tumaoti i totonu o le tatou atunuu. Ia, o lo o i ai le tatou kolisi lenei o le Faatuatua. Se tasi o kolisi malosi foi le tausinio i le tulaga o taaloga foi lele tali ma fesili po o quiz e fai i luga o le tatou ala ata le SPTV TV1. Ia, le kolisi lenei o le Faatuatua e pei ona i ai a latou sui fanau aoga o se tasi lena o taaloga. Ia, po o polokalame foi e faatelevise, silafia ai le fanau aoga mea tupu e oo lava foi i le aumatutua. Tele o nei fesili, e ui lava na tatou na outou alaala ma papaaao ma o tatou nonofo i Samoa nei, ia ae tatou te le iloa uma ia vaega o le Tala Faasolopito Samoa. Ae pei o le isi lea vaega o lea ua tagai le soa komiti, ia po o le komiti foi o tapenaga o le tutoatasi o le tausaga nei, ina ia avea ma se tasi o polokalame faamanatuina o le 46 tausaga o le tutoatasi o Samoa, o le faia lea o tali ma o fesili ma tali, ia o le Tala Faasolopito o Samoa. O au la ia e tele lava foi nai vaega fou na ou iloa ina ua faia le polokalame aemaise le suega siamupini i le va la o le Kolisi a Robert Louis ia ma le Kolisi o le Fifi i le Aso Faraile na tea nei. Tele o fesili taua, ia mo le nofo silafia, o le mea manaia o le fesili mai o fesili i Tala Faasolopito o Samoa, tali e le tamaitiiti Samoa, ae le o le sau o le tamaiti mai fafo, sili ma iloa ma silafia mea o lo o tupu i Samoa. A o lea ua aga mai le isi a tatou au savali, o le aoga maualalo la lea a Vaivase, po o le aoga tulaga lua a Vaivase, se tasi o aoga tele, ia se tasi lava foi o aoga e faapena ona faia lava a latou aso faamanatu ma faalauiloa le toatele, ia o alo foi ma tama fanau ua faapena ona aotauina ma tulaga lelei foi e le gata i Samoa nei ma fafo atu, ia sa faapea ona fofo mai lo latou soifua aoaoina i totonu o le aoga tulaga lua lenei a le afioaga o Vaivase Tai. Tele le latou solo. Pau la lea o le aoga tulaga lua, lea ua ou matau atu e foliga mai, ia, o lo o toatele lava vasega o lo o savavali i le taeao nei, e aofia ai ma vasega i lalo ifo o le 8 ma le 7, aua o le tele o vasega a aoga tulaga lua lea ua mavae atu, ia sa pei lava na o le vasega 8 ma le 7 o lo o savavali. Ae peitai la o Vaivase Tai ma le latou solo i le taeao nei, ia o lo o matau atu o lo o i ai ma le fanau iti. Ia o le tulaga lelei foi lea, ua Ou te fai atu o le isi teineitiiti laitiiti lea e savali i le taeao nei, matua ifo vaai i le ata foi lele pe a te i ua toe maua ia faasalalauga faapea, o au lea na ou savali i le solo lea i le 46 tausaga o Samoa, o le Tutoatasi o Samoa i Mulinuu. A, se tasi la lea o vaega e taua tele ai ia vaega faapea. A lea ua foufou mai le solo mai Lepa ma Lotofaga, Lepa ma Lotofaga, o le latou kolisi lea, i ina i le Tā Matagi, na i Aleipata lea ua agai mai ai, i Tā Aleipata o lo o agai mai ai ia le tatou Kolisi nei o Lepa ma Lotofaga. Masalo e na o se tasi se vasega o lo o savali i taeao nei, masalo na o le latou vasega 13 o lo o savali faatasi ai la ia ma faiaoga. Lepa ma Lotofaga le latou solo, ia ua pau mai lava, masalo na usu mai le pasi o le 3 i le vaveao nei, ia aua le faamoemoe i le taeao nei, a o lea ua sosoo mai ai i tua, ia ma se tasi o kolisi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, le Kolisi o Malua Fou, le Kolisi o Malua Fou. O lo o faapena ona auai foi i le taeao nei, ia pei o lea ua fofogaina mai le sui o le Komiti o se kolisi ua leva ona faavaeina i totonu o si o tatou atunuu. Faaaloalo lena. Le pa ma Lotofaga. Ia, ua faaalia lo latou faaaloalo e ese. E ala la lea i le faapena ona toese a latou faasolo, ia ae ifo mai i le tatou valaaulia. Le Kolisi o Malua Fou, Kolisi o Malua Fou, se tasi o Kolisi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, ua loa foi ona faavaeina i totonu o Samoa. Toatele foi i latou iloga sa aoga i lenei Kolisi. Kolisi Manuafou. Kolisi o Manuafou le taeao Kolisi nei. foi le Ekalesia o lo o tu i totonu o le Vaimauga ma Matau atu, taulaga nei. ia, e na o le 13 ma le 12 po o vasega ia o lo o savavali faatasi ai ma latou faiaoga o lo o savavali le taeao nei i le solo a le Kolisi o Manuafou. Malo faafetai tele lau susuga i le faafeagaiga pule ma le mamalu i le alii ma tamaitai, faletua ma tausi mo lo outou sao taua i lenei aso. Ia, o lo o soo mai lava ia, o lo o soo mai lava ia Kolisi a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa i le taeao nei, e pei la ona i ai le Kolisi lea Leulumoega Fou o lo o solo foi i le taeao nei. Maota aua le latou tulai faaaloalo. Faafetai lau Afioga ia Malo, malu le valaaulia. Manaia le solo le Kolisi o Leulumoega Fou i le taeao nei, manatua le Kolisi lenei o Leulumoega Fou ma le Kolisi lea faatoa uma atu Malu Fou. Ia, e tutusa lelei lava ia togina se i vagana ai ia pine foi lea eseese. Ia, o togina aoga nei lua masalo o le manatu lava ina ia tutusa foliga ia o aoga foi a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i totonu o le atunuu. O lo o faasolo mai lava le Kolisi o Leulumoega Fou i a latou vasega o lo o faatasi mai i le taeao nei. Malo faafetai. Faaalia le latou faaaloalo ia, ma faalo atu foi ia tatou malo faaaloalogia i lenei vaega o le taeao. Lena lava o lo o soosoo atu Kolisi mai Leulumoega Fou, aemaise o Kolisi o Malo Fou. Ia, lea ua faasolo mai le isi o vaega a le tatou Kolisi la lea o Leulumoega Fou. Ia, o lea e foliga mai le latou banner po o le latou fua o lo o silasila atu ai i le tua atu o le solo lea i luma mai o le fanau aoga o lo o tusia ai le upu touch rugby. O lea e filo mai ai ma le au lakapi lenei. Ia, le, o le a? O lea e le o maua lelei atu. Mai o lea o lo o foufou po o foi mai le latou taamilosaga mai Niu Sila. Ia, ia leai la, lea ua toe maua atu le tatou au foi lele lakapi e le o le touch, a o le au lakapi masani lava foi lea, 15 filifilia. Foliga mai o lea faatoa foi mai ia i sa latou malaga taamilo. Aua e pei o le isi lea vaega o lo o atinae ai le lakapi i totonu o Samoa. Afai lava e lagona e malosi le au, ia ona ave lea i Niu Sila e taaalo ma nisi o au i totonu o aoga i Niu Sila. Ia o lea la ua toe foi mai ai le tatou au lena a le Kolisi o Leulumoega Fou. Se tasi o Kolisi ua matua malosi lava na au lakapi i lenei foi vaitau, le gata i le 15, ia ae faapea foi le taitoafitu. Tausaga ua mavae taaloga foi a le Salo Tamai Tapaa, ia o le au lenei a Leulumoega Fou, se tasi lea o au na siampini i le taamilosaga taitoafitu, ia ma tausaga ma nisi foi o tausaga ua mavae atu. Faapea foi la ma le 15, o le matua malosi lava o au lakapi. Kolisi nei o Leulumoega Fou. Lea ua agai atu le isi a tatou faalapotopotoga scout lea. Lea fai mai o le West State. E masalo o le state i Sisifo. Lea la, lea la o taua nei o le stick, stick a le Ekalesia Mamona mai le itu i Sisifo. Faapena ona savali foi i lenei taeao. Tapenapena ai tomai eseese o le soifuaga, soifua tautua aiga, tautua nuu. Faasolo atu pea ia le tatou faalapotopotoga lena, le Scout, vaega o tama a le Ekalesia Mamona. A o lea ua faasolo atu ia le Senior College po o le Kolisi Maualuga lea a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa. Manatua le Kolisi nei, ia na o le vasega 13 lava o lo o i ai i ina i Vaisigano. E na o le latou vasega 13 o lo o i ai a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa. Faatasi ai foi la ma latou faiaoga o lo o savavali i le taeao nei. Aga mai totonu o le tatou vaega o lo o faasolo atu ai solo i luma le auvala aulia. Ia, o le aoga maualalo nei, se tasi o aoga tumaoti faatoa faavaeina i le tausaga na tea nei, le aoga la lea le Amu Academy, se tasi o aoga tumaoti tulaga lua o lo o i ina i Pesega e le i leva ona faavaeina. Ia, o lo o faapena ona faavaeina, ia, mo le aotauina foi o fanau aoga, ia, e pei ona taua le Komiti taeao nei, ia, o i latou lava mai le Ekalesia a le Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai, ia, ona faavaeina le aoga lea. Soo mai ai, ia, ma le Ia, na soo mai loa ma le Kolisi o Vaimauga i le taeao nei i le latou solo pei ona vaaia foi le latou togi masani. Ia, Kolisi nei o lo o tutonu ai nei i le Vaimauga. Lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Masiofo ma le mamalu o le Valaaulia. Faasolo atu pea ia le Kolisi a Vaimauga i le taeao nei, faapea foi ona savavali faatasi atu ai ma latou faiaoga. Ia manatua o tausaga taitasi lava e faagasolo ai ia taamilosaga soka a le fanau laiti po o fanau aoga tulaga lua. Ia o le tausaga nei foi la, o lea foi la na faatino ai foi lea faamoemoe, ia aua lava le tutoatasi o Samoa. O lea la ua aga atu ia le savali nei mai le Faasaleleaga ma le motu tele i Salafai, lea sa ou ai i le taamilosaga soka. Ia matau atu, o lo o i ai ipu na e uu atu, masalo na manumalo nisi o au a le Faasaleleaga numera 1 i le tausilioga foi ia po o le taamilosaga soka a fanau aoga i totonu o le tatou atunuu. Sa faalauiloa ai foi ma tatou MPT po o sili o le lenei meleniuma, ia latou taumafaiga pei ona taumafaiga i le Aso Toonai. Ia, o le tulai faaaloalo lena Faasaleleaga numera 1 i le latou osoka i le taeao nei, faaalia ai le latou lagolagoina o le faamoemoe. A lea ua aga mai le isi a tatou au lea na tausilio foi i le taamilosaga soka ma le motu tele i Salafai, o le au mai le itu o Tane numera 2, se tasi o aoga tulaga lua i le motu tele i Salafai o lo o sa faapea ona auai i le faamoemoe o lenei tausaga. E i ai lava se latou malo, ia a lea ua omai e molimoli mai. Malo faafetai. Ia mo le silafia o lo o tuufaatasi ai uma aoga i itumalo taitasi, fili mai o latou sui, ia ona fai ai lea o latou tosoga pei ona aumai i le faalaga lea sa i ai se pili. Ia, o lo o faagasolo mai pea a tatou au soka na tausilio i le taamilosaga soka a le fanau laiti i lenei tausaga e pei e toatele le motu tele i Salafai, ia, ma e foliga mai e i ai nisi o i latou o lo o tauaaoina ia ipu o le manumalo i nisi ia o vaega po o division sa faapea ona tauva ai. E lea ua soo mai ma le Itu Asau numera muamua. Ia, a o faasolo ia tatou solo ia o le vaega o ausoka i le taeao nei, ia aua foi o nofo silafia le taeao atunuu, ia e toe manatua ai le taeao nei le uluai Malo faa-Kapeneta na tofia i le tausaga e 1959 Samoa, le uluai Malo faa-Kapeneta filifilia i le 1959 e amata faaleleiina le pulega faalotoifale o Malo o Samoa, a o agai atu le atunuu mo le faavaeina o lona Malo Tuutuutasi i le aso 1 Ianuari 1962. Manatua, o le aso tonu lava lea sa tatau ona faamanatu ai ia le tatou Tuutuutasi o le aso 1 Ianuari, ia peitai, ia ona o nisi o fetuunaiga o le tulaga i le tau ma vaega faapea, o lea ua tuu mai ai i le aso 1 Iuni tausaga taitasi i le faamanatuina o le Malo Tuutuutasi o Samoa. Ia, e toatele lava foi latou o lo o faapena ona matauina ma manatua foi le tatou atunuu o lo o alaala ia, i le nofoa o le alii Palemia, le Afioga ia Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, sui o le Kapenete, o lo o faapena foi ona i ai ia Faalavaau Galu, Luamanuvae Eti Alesana, o nisi o i latou sa i ai i ia vaitau, ia, o Frank Nelson, Anapu Solofa, Eugene Ball, ia, o Tualaulelei Murray, Tuatagaloa Leutele Simaile, ma Toomata Lilomaiava Tua. Ia, pei o nisi na o i latou o lo o manatua pea le tatou polokalame i le taeao nei, ia, na sa le gasu o le taeao i le faavaeina mai o le Malo Tutoatasi o Samoa, o lea ua tatou sapi ai, ia, ma lea foi ua aofaga potopoto ai lo tatou atunuu i le taeao nei, e faamanatuina ua atoa le 46 tausaga o Tutoatasi Samoa mai Malo pulega foi ia e faakolone. Ae mo le silafia foi e le tatou atunuu a faapena ona faagasolo a tatou solo i le taeao nei, ia o le lona ono ai lenei ia o Palemia ua faapea ona tofia e le Malo Tutoatasi o Samoa, e pei ona tofia le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, ia avea ma Palemia i lenei vaitau. Lona uiga o le lona ono ai lenei o i latou ia po o Palemia foi filifilia o le tatou atunuu. Malo i le tauvaga, na o lo o tusia ai nisi o sini o le mileniuma. Ia lea o lo o faapena ona faagaoioia nei ma taumafai e ausia i le itumalo o le Itu o Tane. A o aga atu le isi a tatou solo lea, o fai si umi o tatou solo ia o soka, sa faapea ona tausinio le fanau iti. Ia foi ona mo silafia le tatou atunuu i le tausaga lea 1962, le aso 1 Ianuari, na faamautuina ai le feagaiga tau atunuu tausi ma sa avea loa Samoa i Sisifo ma Malo Tutoatasi, fonotaga a le Fono Aoao Faitulafono ma le Palemene muamua. Ioe, pei o le isi lea tulaga ua matua faafiafiaina ai le tatou atunuu o mataituina lava i le tele o tausaga le paau mai o tatou malo faaaloalogia, ia ma faalagi lava Samoa pei o le atunuu tumaoti muamua lava lea i totonu o le Vasa Pasefika na faavaeina, ia fua agai isi o atunuu o lo o i lalo lava o pulega e le gata i Malo Farani ia faapea foi ma Malo Peretania. Le tulai faaaloalo lena ia ma le faaalo atu foi o le tatou soka lena i le mamalu o le aofia i lenei vaega o le taeao. Ia, ae na ona toe faamanatu i le tatou atunuu i le taeao nei, ia i latou foi po o nisi o tamalii o le tatou atunuu na tofia i le tulaga faa-Palemia. O le uluai Palemia na tofia i ai ia le Afioga Fiame Mataafa Faumuina Munuuu le Lua, ia ona sosoo ai lea o le Afioga Tupua Tamasese Lealofi le Fa, ia le tatou Palemia lona lua lena. Ona sosoo ai lea o le Afioga Tupuola Efi, o le Tofa Tupuola Efi, ia po o lea ua tofia nei o le Ao o le tatou Malo i le suafa Tama Aiga Tuiatua Tupua Tamasese Efi, a o lea foi sa avea muamua ma Palemia. Ona sosoo ai lea ma le Afioga i le Tootooalii, ia o lona fa lea o tatou Palemia, le Afioga Tofilau Eti Alesana. Ia, ona sosoo ai lea ma le Afioga ia Afioga Vaai Kolone, o le isi lea Palemia o le tatou tatou Malo Tutoatasi sa i ai. Ia ona toe tofia foi lea o le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau Eti Alesana ma Palemia. Ona maea loa lea, ona sosoo loa lea ia ma le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, lea o lo o pale nei i le tofi Palemia o le tatou atunuu ma le tatou Malo Tutoatasi i lenei tausaga. Pei o se tau faataoto atu lena o le tulaga o le tala faasolopito o si o tatou atunuu e ao foi ona nofo silafia i ai Samoa a o tatou silasila maimoa i tatou savali faaaloalo i lenei vaega o le taeao. A lea la ua Ia lea ua fofo mai le vaega lenei mo mataupu tau aoaoga, Ia, o lea ua aga atu ia le isi a tatou solo lenei ua taua o le Faculty of Education po o se tasi foi o vaega o lo o aotauina i le tomai faapitoa faafaiaoga. Se tasi lea o galuega foi, se tasi lea o tomai faapitoa ua matua faamalosia lava lona aotauina i totonu o le Iunivesite Aoao o Samoa i le Papaigalagala. O lo o faapena ona tapu vaetasi ai ia le tulaga o aoaoga maualuluga i totonu o Samoa. A o lea ua aga mai le isi a tatou solo foi i lenei vaega o le taeao. Ia, o le au soka la lea mai Safata. O le uiga o le au soka nei mai Safata, sa faapea foi ona tauva. O se tasi nei o taaloga malosi tele ia ana tapenaga ma ana atinae i le fanau iti, ia po o le grassroots level, le vaega laiti foi lele, ina ia uunai le tulaga o le soka. Ia, ae pei ona taua e nisi o sui o le sosi foi, le afioga ia Laauli o le Malietoa, ia o lo o finau malosi lava i le tulaga foi lele e faasolo atu loa i luga ina matua ua oo i le tulaga talavou ia le fanau, ona sui loa lea o taaloga e agai i ai. O le taimi la lenei o lo o tapena le Komiti ma faagasolo le polokalame ina ia faamalosia le soka ina ia faaauau pea e le fanau iti i le agai atu i luga, a o faasolosolo malie atu pea a tatou au soka i le taeao nei. Ia, se tulaga nei matagofie ui i le toatele o tatou solo i le taeao nei, a o lea e matau atu, o lea ua amata ona agai mai ia solo aoga ma faalapotopotoga sa i le ogatotonu o le malae i Tiafau nei, ia o lona uiga, ia ua amata ona faagasolo mai a tatou solo i le taeao Ia, nei. lea ua oo mai le au soka Faleata, alii ma tamaitai, ia, o au soka nei a Ia, alii manatua o ma tatou tamaitai sa talanoa i se taimi ua fano i nisi i foi le o tausaga o tala le faasolopito aoga mo le silafia o le tatou atunuu e pei ona i ai foi ia i latou foi na tofia avea ma alii Palemia foi, pe avea ma Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. O se tasi o vaega o lo o faamauina ai lava ia le talaaga ma tala faasolopito o le uluai Palemene o Samoa, o lo o i ai lava se tasi o maota o lo o i le malae i Tiafau nei, o lo o faapena ona tuuina pea po o lo o faaaogaina pea i le taimi nei, o le maota lea sa avea muamua ma Maota o le Palemene o Samoa, po o le Maota o le Fono Faitulafono o Samoa. O le taimi la lenei o lo o faaaogaina e le Ofisa o Faamasinoga e fai ai a latou faamasinoga i le taimi nei. Ia ae pei o lo o tuuina pea e avea ma se tasi ia o vaaiga foi Ia Faasaleleaga numera muamua lenei e ua manatua ai pea aso maota ua o alu. lau Afioga ma le mamalu o le valaaulia. Tasi o itumalo faimea mafai, faimea malosi, toe faimea vave. Faasolo pea tatou solo, a lea la ua amata loa ona agai mai ia sui foi o le Aso Soka Samoa, sui o le Faalapotopotoga o lea foi taaloga i totonu o si o tatou pei ona i ai le susuga lena ia Falanaipupu Pati Enosa, ia faapea foi Tilomai Solia, ia ma nisi o le Komiti o lo o faapena ona aumai mai i le faamoemoe i le taeao nei ma le latou solo faapitoa. E faatasi ai la ia ma se tasi lena o soka o lo o savalia ia le taeao nei i le tatou solo foi i luma maota o le vaega o lo o faapena ona alaala ma papaaao ai tatou malo faaaloalogia. Malo faafetai Faasaleleaga. Faatu fale i luma tonsili na mileniuma se i maimoa atu le atunuu. E tofu lava ia le faalapotopotoga la ia, e tofu foi le au soka ma le latou sikaili o le latou faaaloalo foi lea ua faapea ona faaali atu ia mo le silasila aemaise e faaalia le latou faaaloalogia ma le manatua ai foi. Tamaitai Teutupe. Ia tasi nei au soka malosi lenei vaega foi o le tauvaga o taaloga lea o le soka. Le faasolo mai lava a tatou au soka i le taeao nei, se tasi lea o aoga tulaga mai le afioga o Lolemauga, ia, se tasi lea o aoga, ia, a matau i ai, tusa lelei lava ia ma le togiga a le Kolisi o Samoa i Vaivase, ina ua faapena foi ona togiga ai ia le tatou aoga maualalo po o le aoga tulaga lua. Nei lona uiga, toatele o fanau aoga o lo o Lolemauga, o le a faapea ona filifilia ma maua foi le avanoa e aotauina i le Kolisi o Samoa. lena o lo o manino mai le talavai ma le fua lena o lo o faaaliali mai ai, e leai e le o le Kolisi o Samoa lea, o le aoga tulaga lua nei mai Lalomanu, lea ua oo mai i luma o lau Afioga ma le mamalu i le valaaulia, ia, ua omai alo ma fanau se i molimoli mai le latou faafetai ma le faamalo i lau Ia, Afioga o la ma le ua mamalu i le agai Malo. atu i luma o le vaega o lo o faapena ona tutulai faaaloalo mai a tatou malo faaaloalogia ma talotalo mai a tatou solo ia le aoga tulaga lua mai Lalomanu pei ona faasao mai e le tatou Komiti. Ae mo le silafia o le tatou atunuu i le tulaga o tala faasolopito Samoa, aemaise lava le vaega lenei o le Tutoatasi ma le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu. I le tausaga 1964, na faia ai le uluai faiga palota a le Palemene o Samoa. O lona uiga o le tausaga lea, faatoa oo ai tatou i le tulaga foi lea o le faiga palota, e sailia ai sui mamalu o le Fono Faitulafono o Samoa. O le tausaga la lea 1964. Ia aua e pei o le o le tulaga sa i ai le amataga mai o le tulaga o le Palemene o Samoa, ia sa tofia lava i le ava fatafata ma pulega mamalu a alii ma faipule o nuu ma afioaga aemaise foi itumalo. Ae ina ua oo mai la i le tausaga lea 1964, pei o i foi na amata ai ona faia le tulaga foi lea o le Vaega Faaupufai i totonu o Samoa. Lea la na fai ai loa le faiga palota e filifilia ai ia sui foi o le Palemene o si o tatou atunuu, 1964, faamau ane i lau api le uluai faiga palota tele a Samoa e filifilia ai sui usufono o lana Palemene. I le tatou atunuu. Le Faculty of Nursing. Faasolo atu ia manatua le aoga lena o le Aemaise la o le Health faapitoa mo i latou tausi soifua, alii ma tamaitai tausi soifua. O lea foi ua faapitoa lona aotauina i le University o Samoa ua tau o le Faculty of Nursing. Ia, o le fono aoao la lena aoga amata i totonu o Samoa. Manatua le aoga lea i le afioaga o Sogi, ua fai foi si loa ona faavae ia le tatou aoga faapitoa nei mo le aotauina o tamaitai foi ia e sauliai mo le tulaga o le aotauina o alo ma fanau i aoga amata o aoga faataitai pre-schools i totonu o le atunuu. Se tasi lea o vaega taua o le ola aotauina o le fanau aua e manatua uma loa le aiga aoga amata, ia vasega muamua loa po o le year one i le faasologa o le tulaga o le ola aotauina o alo ma tama fanau o si o ta atunuu. O latou faaaloalo lena ua faatino i lenei vaega Ia, ua le gata ina aoaoina alo ma fanau, ia, a o lea ua aotauina ma faiaoga latou te limalimaina ma tapue le soifua laiti o alo ma fanau a le atunuu. O lea la faatoa matauina i le taeao nei se faaaloalo foi lele ua faatosotoso le taina o le latou apa, ia ona faaali lea o le faaaloalo ia ma ua tau poloka laitiiti ai le tatou solo. Ae peitai o lea ua toe faatopetope atu ma agai atu i le vaega e uma ai le solo i le taeao nei, ia le aoga faafaiaoga la lea mo i latou o le a aotauina ia fanau i aoga amata. I totonu o nuu ma afioaga taitasi, lea ua oo mai i luma Maota nei. A faasolo atu a tatou faalapotopotoga ma aoga taitasi la, o lea ua oo mai se tasi o kamupani tele lava i totonu o le tatou atunuu, se tasi lenei o kamupani ua faafaigaluegaina le toatele ia, o alo ma fanau i totonu o Samoa i latou ua omai aoaoga. Ia, o le kamupani lenei a le Yazaki EDS Samoa. Tele latou, masalo a o matau atu o le laina lea e pito i luma, masalo o le laina foi lea ua taua o le Ford. Ua manatua e faavasega faapea, e ese le laina o le Ford, ia, soo mai le laina o le Mitsubishi, ia ma le tele o isi laina o ituaiga uaea foi lea, uaea fausia faapitoa atu lava i Samoa. Amuia le tatou atunuu e fausia lenei uaea o lo o feoai ai, o lo o faaaogaina i taavale o lo o feoai ai ia papalagi i fafo atu o Samoa, manatua Ausetalia, Iapani ma nisi o atunuu o lo o ave ai le uaea o lo o gaosi atu i Samoa. Se tasi lea o fuafuaga taua a le tatou Malo ina ia sailia galuega a le toatele o le tatou atunuu. Ia Saki EDS Samoa ia, ma le latou solo umi i le taeao nei. Ia Saki EDS Samoa ma le latou solo toatele foi o latou sui o lo o tauā i le tauaga pese a le Faalapotopotoga o Faasalalauga Samoa. Mo lo outou sao taua i lenei aso. Ia o lo o pito i tua i le laina taitai o lea foi vaega. Mautinoa o lo o atoatoa ma lelei uaea. Ia, o faasolo le tatou solo umi lea mai le kamupani a le Yasaki Samoa, Yasaki EDS Samoa ma le latou motto lena, One for all, all for one. Ia, e ao foi ona silafia na amata faamanuina le tofia o Ao Soofaatasi o le Malo Tutoatasi o Samoa i le aso muamua o Ianuari 1962, lea na tofia i ai le Afioga ia Tupua Tamasese Meaole ma le Susuga ia Malietoa Tanumafili II. Peitai o le aso 5 o Aperila o le tausaga e 1963, na tuua ai le Malo e le Tama a Aiga, le Afioga Tupua Tamasese Meaole, ma faaauauina ai lava e le Susuga a Malietoa Tanumafili II seia oo mai i le tausaga na tea nei 2006. Na filifilia le Afioga Tuiatua Tupua Tamasese Efi o le uluai ao lea o le Malo ua tofia e le Palemene e pei ona aiaia i le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Pei o nisi na o vaega taua o le tatou atunuu, pei foi o le taua i se taimi ua fano, ia o le uluai tutoatasi lenei o lea ua avea e le Afioga i le Tama a Aiga Tupua Tamasese Efi ma o le tatou Malo, ma faapena foi ona avea uma i ai ia faaaloalo o le tatou tutoatasi o lenei tausaga 46 faavasega mai, ia, e pei ona i ai ia aso faatasi lenei ai i tausaga mavae se i faasolo mai i lenei foi vaitau. O lea ona taua, ia o le uluai ao foi lea o le Malo o lea ua tofia e le Palemene po o le Fono Aoao Faitulafono. Manatua, manatua e 5 tausaga ia le tulaga o le tofia o le Ao o le Malo e le Palemene, e pei ona aiaia i lalo o le Faavae o Samoa, ona faapea foi lea ona toe filifilia ia le tulaga o le Ao o le Malo. Ia pei o le tulaga lena o lea e faataoto mai i le tatou Faavae. O le uiga, e 5 foi loa tausaga o le avea ai o le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma Ao o le Malo, ia ona faapea foi lea ona toe filifilia e le Palemene po o le Fono Aoao Faitulafono o Samoa, ia se isi ao o le tatou Malo, ia po o le toe filifilia foi ai o le Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese Efi. A o lo o faapena ona faagasolo pea le tatou solo nei, ia lea ua matau atu o nisi na o sui o le auaunaga lautele, o sui foi ia o le aufaipese toatele o le acapella o le Yasaki Tau o le Gospel River, lea ua solo atu i le vaega la lea auaunaga lautele. Manaia ia le malu o le tamaitai o lo o faafeao atu ia se tasi o tagavai foi a le aufaigaluega Yasaki i lenei vaega o le taeao. Pulega autu lena o le Yasaki Samoa, o le tupu ma ona tamalii o lo o faafoeina ma faagaoioiina a kamupani tele lenei o le Yasaki Samoa i totonu o le tatou atunuu. Ia manatua o le tele lea o le taua o lenei foi vaega o le faamanatuina o le Tutoatasi, o le tulaga o tatou tuuga vaafautasi e pei ona faatino i aso taitasi. Lea ua faamoemoe o le a fai la lea i le aso a taeao. Ia lea la ua pese fiafia atu foi ma faaalia le faaaloalo i le auvaa lena a le Matamatagi, se tasi o vaa o le a faapea foi ona tausinio i le aso a taeao. E pei ona vaaia foi le afioga i le sui usufono, le afioga ia Mutia George Meredith, o lo o faapena foi ona faatasi mai. Masalo o ia lea e lagolagoina malosi le faamoemoe o le auvaa a le Matamatagi, lea ua faamoemoe o le a tutuu a taeao i le tuuga fautasi o le tutoatasi o lenei tausaga. O se tasi lea o vaa matauina le tapenaga foi a tele o vaa i le vaiaso atoa lenei, le matua saosaoa o le alo o le vaa lenei. Peitai faatoa iloa foi le au o le afi i le taimi e pahae le faga a taeao, aemaise o le taimi foi e tini ai ma le tuuga. Tatou vaa na Matamatagi. A lea la ua agai mai le Kolisi o Leififi, manatua e le i leva ona taua o le Kolisi le aoga maualuga lenei a Leififi, ona o lea ua faaopoopo i ai ma le vasega 13, ia ua faaigoaina foi la o le Kolisi o Leififi. Toatele alo ma fanau aoga o lo o aotauina foi i le Kolisi lenei o Leififi. Ia manatua, tasi lenei o kolisi o lo o faavasega i ai ia aoga tulagalua a le Malo. Faapena ona agai i ai le Kolisi o Samoa, le Kolisi o Avele faapea foi ma le Kolisi lenei o Leififi, ia e agai i ai latou i taimi e maea ai a latou vasega valu. Suega foi ia le Malo ma faasolo atu ai i nisi o a tatou aoga maualuluga. Faasolo mai, e mautinoa lava o le isi lea solo umi i le taeao nei, o le kolisi nei o Leififi. Ia, malo faapena ona faavasega ia latou Solo ma le latou savali i le taeao nei i fale ia po o houses foi e vaevae i ai le latou solo i le taeao nei. Nuu Safee lena ua mou atu, ia lea ua aga mai ia le nuu tele, se tasi lea o fale, se tasi foi lea o vaega o lo o faavasega ma vaevaeina i ai ia le Kolisi o Leififi. Ia lea ua mulitai mai le fale lea o le nuu tele, e foliga mai o lea e faaaoga motu laiti o le tatou atunuu, o lo o i gataifale o le tatou atunuu, ia e faaigoa ai fale taitasi nei. Agai mai lava le tatou solo nei mai Leififi. Se tasi o aoga na aotauina ai le susuga ia Mikaele Pesamino, ia faapea foi ia Timoteo Iosua, nisi o sui logo o le tatou au lakapi taitoafitu, le Kolisi o Leififi. Ia lea foi o lo o faapea ona solo mai ai ma latou faiaoga le taeao nei, alii ma tamaitai faiaoga, lagolagoina malosi le faamoemoe aemaise o le savali ai o le fanau i le taeao nei. Ia, o le isi o faiaoga o lo o muamua mai le solo lenei a Leififi, o le tasi lenei o le tagata vavao tele i le taimi o le tatou tauvaga fesili ma tali i luga o le polokalame foi lea na faatino i luga o le SBC TV1. Lea na siosempini ai le Kolisi o Leififi ma le Kolisi o Rapelui, ma le aoga tumaoti la lea Rapelui. Na ua agai mai le tatou faailipu lena mai le tofa mamao. Se tasi lea o aoga o lo o faatino a le Ekalesia Katoliko o lo o i le afioaga o Leauvaa, ua taua le tofa mamao pei foi ona iloa ai ia le lotoa lena le tofa mamao i Leauvaa. Lea foi ua faaigoa ai ma le latou aoga nei i le tulaga lava tau musika faafaailipu pei foi ona i ai le latou solo i le taeao nei. Ia, lea ua i luma maota le tofa mamao, faaipu nei a le tofa mamao, e le afioaga o le Katoliko i Leauvaa. Ia, se tasi lava foi o faili ua leva ona auai i faagatama ma faigamea a le tatou Malo. Ia, pei ona atagia i le igoa o le tatou malae, aemaise foi le lotoa i le auvaa ua taua le tofa mamao, e pei foi ona vaaia e le tootoo ma fue lauga. Ia, o le vaega lea e pei ona faaigoa mai tofa mamao, e matua faatauaina lava le tulaga o tatou aganuu. Se tasi lea o lotoa le Ekalesia Katoliko, ia, na taulamua ai foi le afioga Katinali Pio Taofinuu lea e le mamao ona tuumalo foi, ia, i lona faavaeina, aua lava le tulaga, ia, o mea fai a le Ekalesia Katoliko i totonu o Samoa. Ia, o alo ma fanau, tupulaga talavou, ia, e molimoli mai lo latou sao taua. Faasolo mai ia Aua le faamanatuina o solo le isi lava vaega o 40 tulaga tausaga o le Tutoatasi. Faalapotopotoga o Tupulaga Talavou o le Ekalesia Katoliko, matau atu o lo o taitai mai le afioga Patele Muliau Stiles, ia, ma nisi foi o taitai o le Ekalesia i ona ofisa eseese i le vaega o autalavou, o lo o faapena ona faia mai le latou solotele i lenei vaega o le taeao, faaalia ai foi le latou faaaloalo ma le latou faafetaia o lo tatou aulia le 46 tausaga Malo Tutoatasi o Samoa. Totonu o nuu ma afioaga e taulamua ma taitai i mea fai. Ia, le susuga i le Peresetene o le Mafutaga Autalavou, susuga ia Ene Toiloa. Faasolo mai lava le tatou solo umi lenei o le Ekalesia Katoliko i le Vaega Autalavou, ia ma nisi lava faalapotopotoga pei ona taimua ai le faailipu o le tofa mamao i lenei foi vaega o le taeao. A o faasolo mai le tatou solo, ia manatua o lea e faataoto mai le polokalame e tatau ona taifo le itula e 10 i le taeao nei, ia ona faia lea o se malologa pupuu, ia ae matau atu o lea ua 22 minute ua tea le itula e 9, e fetaui lelei ia le faagasologa o le tatou polokalame pe a faapea o le a alu ai lava le faasologa. Lea la ua tutulalai le tatou solo umi nei a le autalavou o le Ekalesia Katoliko i luma maota foi o le vaega o lo o alaala ai a tatou malo faaaloalogia mo le latou tulai faaaloalo. Ia faafetai. Malo faafetai, ia na ua faafofoga mai le paia o le tatou valaaulia. Le afioga ia Patele mo le Ausdals, ia taitaia foi ia le faaleoina atu o le latou faaaloalo e sui mamalu foi o le Malo aemaise lana afioga le Ao Mamalu o le Malo ma Malo faaaloalogia ia o le latou faaaloalogia ina o le tutoatasi i lenei foi aso o lo o faamanatuina le aso lua lenei o polokalame faagasolo. Ia tatou tatalo i manuia le latou faigamalaga. Ia, aua le faamoemoe toe taliu mai ma le manuia, ia, viia le Atua. A o agai atu ia le solo umi lava lea a le Faalapotopotoga o Tupulaga Talavou o le Ekalesia Katoliko, a lea ua faasolo mai ia le solo foi a alo ma tama fanau i latou o lo o aotauina i le Universite o le Pasefika Sute i Alafua. E manatua foi le Universite pe tele lana faamamafa i le tulaga o le aoaoina o le tulaga o le tomai faafaatoaga. Ia, aemaise foi o nisi o tomai o lea ua faatinoina foi ma aotauina i le Universite a le Pasefika i Sute i Alafua. Retrieve for the afternoon lunches. And we invite you to stay back if you wish to witness our entertainment, which will be a variety of Samoan games performed for this independence. Ia, o lo o sola faatasi mai lava i latou o lo o aotauina ia ma faiaoga foi a le Universite a le Pasefika i Sauta i Alafua. Tasi lea Universite o lo o maua ai foi avanoa ia e faapena ona aotauina ai ia le toatele foi o le tatou i avanoa faasikolasipi i fafo atu ma Samoa. Ia matata eseese ma matata faifaatoaga o le faasainisi, suesuega o le siosiomaga, ia ma le vateatea. Lea ua omai mai le latou faamanuia i lau lua afioga ma le mamalu o le valaaulia i lenei taeao. Taimi lenei o lea ua faasolo atu ia le ausiva nei ua taua o le Islanders. Ia, ae o lo o taimua atu ia le tausala foi o Samoa, le tamaitai ia Sherry Elekana. O le au faafiafia lena a le Island Fire, tasi au faafiafia o lo o lautogia fai ma sui o Samoa i le faaaliga o tu Se tasi nei o ausiva sa faapea ona faafiafia i le taunuu mai foi o se tasi o meli lea na malaga mai i le i nai Amerika. Taunuu mai lea i inei na agai lea i Manono i le vaega o lo o i ai le faletalimalo foi lea o le Vasa. Ah, faafiafia lea le ausiva nei ua taua o Island Fire po o le Islanders foi ia. Ia, ona faapena lea ona matua faaalia le fiafia o turisi po o tagata tafao maimoa mai fafo i le tulaga foi o faafiafiaga Samoa. Ia, aua pei o le tulaga lelei lava lea o faafiafiaga faa-Samoa, tafitifiti, ia matua le ua mea le tama ma le teine, ia pei ua atili maualuga le tulaga o le ausiva lea i le faatasi atu ai ma le tausala tamaitai lalei ia Sherry Elekana e faapena ona avea ma se tasi o sui o le tatou ausiva o le Island Fire. Agai mai ia le kolisi lenei a Pesega, le kolisi a le Ekalesia Mamona i totonu o Samoa, faatasi ai ma latou faiaoga. O se kolisi foi ua loa ona faavae le latou faailipu o lo o tumau pea ia le aoga faapitoa la lea o le tulaga i le tamai faafaaili ia i totonu o le kolisi. E le o toatele se latou solo i taeao nei, foliga mai na o le latou faailipu ia ma nisi o vasega i totonu o le kolisi. Ia faatasi atu la ma isi o vaega ia o sui lava lau talavou a le Ekalesia Mamona. Faafetai tele Kolisi Pesega. Na ua atu Kolisi sauni atu. Kolisi foi lea o lo o aotau ai alo ma fanau o alii. Ia, aua lava le feagai ma luitau o le soifuaga, le gata o faifaatoaga. O lo o faasolo mai lava le tele o faalapotopotoga o le Ekalesia Mamona i lenei vaega o le taeao. Tupulaga talavou, e le i faia ni aiga, ia lea ua oo mai e molimoli mai le latou tulai faaaloalo, faalauiloa mai foi tumau le faatuatua, ia ma le ola ia Keriso po o le latou mau. Faafetai tele tupulaga talavou, tatou Ekalesia mo lo outou sao taua. Le Ekalesia Mamona ia ma le tele o ona kolisi ia ma faalapotopotoga i le latou solo lena ua agai atu ma faaiu atu foi le latou solo. A lea la ua faasolo mai loa ia ma le solo ma le tulai faaaloalo a le Kolisi o Samoa. Kolisi o Samoa i Vaivase, e le i leva ona faapena ona tala aloaia le latou hall po o le latou maota, se tasi o hall tele i totonu o le tatou ua maea ona fusia e gata mo faamoemoega o le aoga, ia ae faapea foi ia ona faatinoina o nisi o faamoemoega, ia ae maua ai se ala seleni ia mo le tatou kolisi lea Samoa. Se tasi foi o kolisi o lo o malosi le latou faalapotopotoga tama ma teine tuai, lea ua taua le Scopa, ia o lo o lagolago lava i le faamoemoe o le latou taumafaiga i totonu o le aoga. O le alii foi na aumaia le talalelei i totonu o le tatou atunuu, le alii o Ioane Viliamu, lea ua soo mai ma Stevenson, le alii Tusitala Lauiloa, ua faaigoa ai le vaega lea o le Kolisi o Samoa. Ia, tai pei lava foi o le Kolisi o Leififi, o lo o vaevaeina foi le solo o le Kolisi o Samoa i le taeao nei i fale, ia, po o houses eseese lea ua vaevaeina i ai, e pei ona i ai ia Vaea, o Stevenson, ia faapea foi ia Viliamu, ia nisi o suafa iloga po o ni igoa iloga foi i totonu o le tala faasolopito o Samoa. Malo faafetai. Paia alo ma fanau, o lo o aotauina le Kolisi o Samoa. Lea la ua agai mai foi ma faiaoga o le Kolisi o Samoa i lenei vaega o le taeao, le aiga faiaoga, le afioga i le Alii Pule, ia, afioga ia Limoni ma le aiga faiaoga o lo o faatasi mai i le taeao. Ia, lea la ua faasolo mai loa la ma le latou faalapotopotoga, alii ma tamatuai foi o le Kolisi o Samoa, pei ona i ai Lealailepule, Limoni Aiafi, faapea foi ia Solomone Keneti Sio, ia faapea foi ia le afioga i le Ofisa Sili Pulega o le Suavai, Toa Titimaea. Lenei foi vaega o le taeao. Le aoga maualalo a le Malisi, se tasi o aoga tulaga lua a le Ekalesia Katoliko. Latou solo i le taeao nei, ia lea foi ua savavali se tasi o aoga faafailele ai le toatele o i latou o lea ua avea nei ma taitai e oo lava foi i le ao mamalu o le tatou Malo, ia na aotauina i le aoga lenei a Malisi Mulivai. Faapea foi le afioga i le alii Palemia, o se tasi foi o tamatuai ia a le aoga maualalo lenei a Malisi po o le aoga tulaga lua a le Malisi. Tele i latou na aotauina i lenei aoga, ia o lo o faauluulu i ai ia Matagaluega ma Faalapotopotoga o le Malo. Ae pei o latou lupe faalele o lo o iloga ai i lenei vaitau e pei ona i ai ia le Ao o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia, ia faapea foi le Faamasino Sili, ia ma nisi foi e i ai le Kovana o le Faletupe foi lea Tutotonu, le Afioga Leasi Papalii Tommy Scanlon, ia ma nisi lava foi o lo o faauluulu ai nisi o Faalapotopotoga a le Malo. Soo mai ai ma le Kolisi o Sagato Iosefo, ia, o le Kolisi o Sagato Iosefo, ia, e tutusa lava la ma le aoga lenei a le Malisi, le aoga tulaga lua a Malisi, aua o lea e faasolo mai ai i latou o lo o tauina le Malisi mo le vai faasolo atu i Sagato Iosefo. O le aoga lenei sa i Lotopa, ia, se tasi foi o aoga na faavaeina e Alii Felela, faasolo atu lea i Alafua i le vaega o lo o i ai nei. Ia, a tau loa ia Sagato Iosefo ona manatua loa lea o le susuga ia Tuliaupupu Brian Lima, Ia, toatele o i latou na filifilia foi i le au o le Manu Samoa, ia, na faapena ona aotauina i le aoga lenei seia faasolo atu lava i le tulaga iloga ua i ai ia Murray Faasavalu. Toatele lava foi i latou, aemaise lava i le taaloga lakapi ma taaloga faafelereti e iloga ai le aoga lenei a Sagato Iosefo, susuga ia Willie Fong. Tasi lea o sui iloga o le tatou atunuu i taaloga faafelereti, sa aotauina foi i le aoga lenei Sagato Iosefo i Alafua. Hello, faafetai. Faasolo atu lava le tatou solo na le Kolisi o Sagato Iosefo, o lea o lo o mulimuli atu ma le afioga i le Alii Pule, o le susuga Michael Colliney, ia faatasi ai ma le aiga faiaoga fai atu ai le latou solo. A lea ua agai mai ia le lea la ua agai mai ia le faalapotopotoga foi o alii po o tama tuai foi a le Malisi, lea ua i latou na aotauina e le gata i le aoga maualalo a le Malisi faapea foi ma Sagato Iosefo. Ia, o tatou nei o e sa faavaea ma solia le gasu o le taeao, le Kolisi o Sagato Iosefo. Se tasi lenei o faalapotopotoga malosi i totonu o le tatou atunuu, maopoopo i le tele o latou mea fai, pei lava foi ona vaaia i latou kalapu, ia ma le tele lava o latou fuafuaga ma faamoemoe fai faatino. O le faalapotopotoga lenei ua taua o le Marist Old Boys po o le tama tuai a le Malisi. Mafai ona aumai ai lo latou tautua. Faafetai tele i le tatou asosi o tama tuai o le Malisi. E i ai foi ia sui faipule ma sui Minisita o le Malisi, ia ua le mafai ona faaoo mai i lenei taeao. Ia, le Martin Houses nei mai le Institute mai New Zealand, le ua oo mai. Ia, se tasi lenei o aoga faapitoa tau o le Martin Hortus mai Niu Sila. O lo o i ai foi le latou lala fesootaiga i Samoa nei, faapena ona mafai ona auina atu ai ia alo ma tama fanau i Samoa e aotauina i totonu o Niu Sila i ala i fesootaiga tau aoaoga ua taua o le Martin Hortus. A lea ua faasolo atu la ma le kamupani lea o le Ofisa Faipepa Malaga ua taua o le Manoifoa. Ia le Manoifoa mai Salafai. Lea ua oo mai, faailoa mai le latou tautua ma le auaunaga. Ia, o le suafa nei, o le igoa nei o le Manoifoa e mai le afioaga o Papa Sataua i le motu tele i Salafai. Ia masalo o i e omai ai i latou o lo o faavaeina foi ia le tatou kamupani lea. Ia, se i patipati mai, o lea ua lau afioga ma le malu valaaulia, o lea ua oo mai le Kolisi nei a Avele, ia, e momoli mai le latou tulai faaaloalo, tama ma teine o le fua taunofo. Ia, ko Lea la ua agai mai ia le Kolisi o Avele, tasi o Kolisi o le tatou Malo, o lo o i luga i Vailima, se tasi o aoga o iloga foi i totonu o le tatou atunuu e le tau faailoa. Tama o le pua taunofo, ia, e pei o le latou togi masani lava foi. Ia, o le ula lea mai tau o le ula mai Toelau, o le ula sisi lea mai Toelau. E faatasi ai la ma le latou sei pua taunofo. Manatua, ia, o le, o le kolisi foi o Avele, o lea foi ua i ai ma tamaitai, ia, e pei ona vaaia ma matauina foi le savavali faatasi ai o alii ma tamaitai i le taeao nei. Manaia le vaevaeina o le latou solo i le taeao nei. E tuufaatasi lava alii, tuufaatasi tamaitai, ia ona savavali loa ia vaevae foi ia latou fale o houses eseese ua vaevaeina ai le kolisi o Avele. Se tasi o kolisi malosi i le tele o taaloga. Pei foi ona iloga ai nisi o latou sui i aso ua mavae, susuga ia Too Vaega, o Lolani, Lolani Koko, ia, ma le tele lava foi latou na filifilia mai le kolisi o Avele. Ia e faataunuuina ai foi nisi o manulauti ia ma faamoemoega o lenei foi mileniuma fou. Malo faafetai. E matau atu e leai se eseesega tele o igoa o fale o lo o faaigoaina ai le Kolisi o Samoa ma Kolisi o Avele, e pei foi ona i ai le fale lea ua taua o Vaea, e faapena foi le Kolisi o Samoa. Faasolo mai lava le latou solo, masalo le latou sega 13 lea ua muli atu. Faatasi mai ai loa ma latou faiaoga, le afioga i le Pule, ia faapea foi ma le aiga faiaoga a le Kolisi o Avele i le taeao nei. O lo o sosoo mai ai lava i tua, ia, ma tamatuai foi faalapotopotoga tamatuai a Avele faatasi ai ma tamaitai o lo o faapena ona faamaopoopo foi le latou solo i le taeao nei, aua lava le faaalia o le latou faaaloalo i le tutoatasi o Samoa. Nisi lava o alo ma fanau o le tatou atunuu ua iu ma le manuia mai i le Kolisi ma Aoga Maualuga i Fafo. Ia, o alii na ma tamaitai tuai o le Kolisi, na e taitai atu e le Pule Sili o le Matagaluega ma fetalaiga ia Fata ma Faalogo. Ia, o lea ua agai mai ia Alii uma na ma tamaitai tuai sa aotauina. Kolisi o Avele i le latou faalapotopotoga tamatuai ma faaiu atu ai le latou solo. Ae aga mai loa ma le tatou faalapotopotoga nei o tau o le ECPAC. Ia, se tasi o faalapotopotoga o lo o tetee atu ma puipuia alo ma fanau mai sauaga, tulaga faapea totonu o si o tatou atunuu. Se tasi foi o faalapotopotoga lagolagoina malosi ia le galuega a le Matagaluega o Leoleo faapea foi falepuipui, ia, ma nisi lava o faalapotopotoga o lo o faatino le tautua faapea. Puipuiga o alo ma fanau. Puipuia mai sauaina. Na o lo o faalauiloa atu lava a latou. Ia, ua avea foi lenei tulaga o le polokalame taeao nei, aemaise solo faaaloalo i taeao nei ua avea ma auala ia e faapena ona tuuina mai nisi o feau taua mai le faalapotopotoga o le ECPAC, ia, aua foi le nofo silafia o taitai o le tatou atunuu. A faapena ona aga atu le isi a tatou solo lea o le faailipu a le afioaga o Leauvaa. Ia, o le faailipu lenei mai le afioaga o Leauvaa, afioaga i Tuala ma Salani. Ia, o latou foi a Tevaga mai fale malimali a Salemuliaga. Lea la ua faasolo mai loa ma le Fono Aoao a Tina, le faalapotopotoga lea ua taua o le Fono Aoao a Tina, se tasi foi o faalapotopotoga e le misi lava se tausaga ma le faapena ona faatasi mai ma auai foi savali faaaloalo i tutoatasi ua mavae. O lea foi la ua faatasi mai i le tausaga. Ia, a le tele lava o latou taualugaina ia solo i tausaga ua mavae, peitai o le tausaga nei, matau atu e isi o aoga ia o lo o faagasolo mai a latou vasega e faaiu ai solo, a o lea ua muamua laitiiti mai ia le tatou faalapotopotoga lea ua taua o le mafutaga, po o le mafutaga po o le fonotaga aoao a tina i totonu o Samoa. Ia, o le faalapotopotoga lenei ou te manatua ai lava foi le afioga ia Laufili Pativaine, se tasi o tina sa taimua foi. Ia, tasi lena tina na ona oo mai lava i luga o le mea o lo o i ai le valaaulia, ia, fai loa ma faiga laufili, faalia ai le faaaloalogia, ia, iloga ai foi ia le fono a tina, fono aoao a tina i tausaga ua mavae. Ia, o le faaalo atu lea tina o le Fono Aoao Tina i le mamalu foi o le auvalaulia aemaise ia o lana afioga foi i le Ao Mamalu o le Malo o lo o faapena lava ona faaalia lona agaga faaaloalo ma le lagolago foi i le faamoemoe i le taeao nei. Ia na amata mai lava le solo tutulai lana afioga i le Ao Mamalu o le Malo o lo o faapena lava seia oo mai i le taimi nei. Tulaga Faafetai tele atu i lau Afioga i le Peresetene ma le maualuga ai foi Mafutaga Aoao mataalia Tina, i le taeao nei. ia, mo la outou A lea faamanuia ua i le faasolo tatou mai galuega i foliga lenei aso. mai o se solo tuufaatasi la lea kolisi maualuga i totonu o le ta atunuu. Mai lava i le vasega 13, pei ona i ai le Kolisi o Uesele, faasolo atu i le Kolisi o Leififi, ia faasolo mai le Vaimauga, na soa atu lea Ia, ma le lau Pa ma le Afioga i le Tufaga, Malu o le Malo, soa atu ma le lau Ulumoega, Afioga faasolo mai Sagato Iosefo, o le Afioga Kolisi o Tia, Samoa, le Masiofo, Malu o le Valaaulia, Kolisi o Avele ma le Kolisi o Alo i ai si Pesega. tau aoga faapitoa a Kolisi o le tatou atunuu. Foliga mai o lea ua tuufaatasi le latou solo i le taeao nei. Lea o le a molimau i ai lau Afioga ma le mamalu o le Valaaulia. Masalo se isi lea vaega ia ua fuafuaina foi e le malu i pule aoga ma faiaoga i le tulaga foi lea le vevesi o fanau, lea la ua tuufaatasia ai le solo faapitoa i le taeao nei, ia ma faaalia ai foi le tulaga soosootauau ma le soofaatasi, aemaise o le agaga filemu e manaomia ona maua lea e fanau aoga i le taeao nei. Lea ua solo faatasi ai ia vasega 13 a kolisi taitasi i totonu o le atunuu, aemaise lava i le motu nei o Upolu. Ia pei o le tulaga lena, ia aua o le faletua ia Aiga Sarah, se tasi lea o sui o le komiti o lo o i lalo o le tulaga foi lea o le taumafaiga ina ia toe fealofani aoga mai le tulaga vevesi i le tulaga sa tulai mai foi nisi o aoga.